Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau ntiaj teb no. Ntawm no yuav piav txog me ntsis xov xwm nyob rau ntiaj teb teb chaws rau sawv daws tau mloog tau hnov ua ke kom sawv daws tau ceev faj txog ntawm ntiaj teb no. Thiaj li hais txog me ntsis xov xwm txog kab mob kev nkeeg los rau raug niam txiv laj mej pej xeem sawv daws txhua leej txhua tus uas raug txoj kev tsim txom nyob rau ntiaj teb. Yog li ntawd tam sim no yuav caw tij laug no hais lus ua ntej rau peb sawv daws tau hnov rau li mam hais. Nyob zoo ntawm no peb Hmoob TV peb zoo siab rov los ntsib peb txhua leej txhua tug saum fuab saum cua no. Yog li ntawm no hnub no xws li yog hnub 16 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li ntawd tam sim no peb lub koom haum TV peb qhuav qheb tau lub tshiab tshiab kawg nkaus. Peb lub koom haum TV ntawm no peb yuav tshaj tawm tej xov xwm kub thiab hnyav heev mus lawm yav tom ntej. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws npaj siab soj qab taug lw mus yav tom ntej saib peb yuav tham txog yam dab tsi. Yog li ntawd ntawm no peb yuav tshaj tawm tag nrho mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, tag nrho mus rau ib tsoom nplua nuj thiab ib tsoom pluag, tag nrho mus rau tsoom ciaj thiab tsoom tuag txhua leej txhua tug. Cov niam tuag lawv twb tsis hnov li mas hais cov tuag dab tsi. Tshuav peb poj koob yawm txwv na, thaum ub lawv twb tuag lawm, nyias peb tsis tshaj tawm ces lawv raug mob corona ces lawv tuag, ces tsis tshaj tawm rau lawv. Lawv tuag, twb tsis muaj, cov niam tuag twb tas lawm tsis muaj mob dab tsi txog li os. Yog twj ywm tseem tshuav cov tuag thiab ntawd yog peb yuav tsum tshaj mus rau peb poj koob yawm txwv os. Yog li ntawd txuas ntxiv no peb yuav tshaj tawm sai sai tau cov hluas thiab cov laus huv si na. Yog li ntawm no peb rab ntawv kws peb yuav tshaj tawm ntawm no, lus tshaj tawm ntawm no nqe thib ib, yog peb yuav tshaj tawm txog cov mob corona nyob rau teb chaws Tsoob Nkuaj tam sim no nws tau tshwm sim los rau hauv peb teb chaws Nyab Laj ua ntu zus tsis paub tag li. Yog li ntawd kuv yuav tshaj tawm txog ntawm cov kab mob kev nkeeg ntawm no kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug kom nej ceev faj nej tus kheej, thiab mus pem tej mab sua los yuav tsum ceev faj, yuav tsum ntoo daim khaum tsaa, peb Nyab Laj lawv tias daim khaum tsaa, tsis muaj khaum tsaa los muab khiab mis txiav thiab ces cov xim lib txiav coj los ntoo los yeej tau ib yam nkaus. Yog li ntawd ntawm no koj puas muaj lus tshaj tawm txog cov mob corona ntawm no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug tau soj qab thiab saib peb saum fuab saum cua no thiab? Ua tsaug ntau, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no kuj sim tsis tau tshwm sim txog corona tiam sis mas sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab npaj cia hais tias ib yam li uas muaj corona tuaj ces yus ho npaj khaum tsaa tej coj los hu ib yam li phục vụ rau yus kom hais tias muaj corona tuaj los tsis txhob tias raug yus no na. Yog li niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum npaj li ntawd, khaum tsaa mus rau tid los yuav tsum ceev faj na. Thiab txuas ntxiv ntawm no yog tham txog thiab tshaj txog COVID-19 muaj tshwm sim los ua ntej me ntsis lawm thiab. Tam sim no nyob rau hauv nroog Hà Nội tshwm sim nyob rau thời sự lawv npauv txog muaj mob COVID-19 tab tom ntxeev raug 60 tug COVID-19 lawm na. Yog li peb sawv daws cov uas mus ua laj ua luam lossis hais tias mus ua dag ua zog nyob rau hauv nroog loj sawv daws yuav tsum ceev faj txog COVID-19, vim nyob rau hauv nroog loj muaj ntau ntau tej COVID-19 ntawd lawm, mus qhov twg yuav tsum ceev faj txog khaum tsaa tej thiab yus noj mov noj haus dej noj mov tej los yuav tsum ntxuav tes npaj li uas xoj foom lossis hais tias xeeb laij kom huv si li mam noj mov tej, yog tsis li ntawd tsam ho ntxeev raug COVID-19 ces ho muaj mob los lai txog peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Thiab nom tswv tshaj lus tawm hais tias yog leej twg raug COVID-19 tej los tsis qhia rau nom tswv thiab pab xiv li coj mus kham, es coj los lai rau zej rau zog ces yus yuav ua twj 3 xyoos txog li 7 xyoo no. Yog li sawv daws yuav tsum hais tias mus ua zog qhov twg los hauv nroog loj tej los los yuav tsum mus cuag nom tswv cuag li pab xiv li kham seb yus tsis raug mob tsis raug nkeeg ces yus li mam los tsev thiaj tsis lai txog yus tsev neeg no na. Yog li Yog li ntawm no txuas ntxiv kuv yuav tshaj tawm txog ib qho nyob xws li ntawm kws nqe peb ntawm no lawv hais tias COVID-2 no. Cov ntawm no kuj yog ib qho kws tuag yooj yim kawg nkaus mas peb Hmoob txhua leej txhua tus yeej ntshai ntshai tuag kawg li thiab. Yog li ntawd qhov ntawm no peb tshaj tawm mas lawv qhov COVID-19 tag los no mas kuj yog ib qhov kws tuag thiab ceev heev li, ho qhov COVID-2 ntawm no los kuj zoo ib yam ntawd. Mas xws li peb yuav tshaj tawm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kom peb sawv daws nco thiab to taub hais tias qhov Covid hais ntawm no kuj ceev tsheem xws li qhov Corona thiab qhov Covid 19. Yog li ntawd peb yuav tshaj tawm rau peb txhua leej txhua tus yuav mus ua laj ua luam nyob rau qhov twg los peb tsum ceev faj ntawm peb tus kheej. Peb tsis txhob tes tsis ntoo khaum tsaa lossis tsis ntoo lwm yam tiv thaiv peb lub cev thaum peb raug kab mob kev nkeeg lawm, peb yuav yog tus kws muaj mob thiab peb yog tus laj. Yog li ntawd, ua tsaug ntawm qhov kws peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb los soj ntsuam peb. Yog li txuas ntxiv tam sim no peb yuav tshaj tawm mus txog cov nqe plaub ntawm no txog cov niam txiv kwv tij neej tsa mus ua zog lossis mus ua laj ua luam nyob rau lwm qhov qhov chaw. Nyob zoo ib tsoom niam txiv sawv daws. Nim no lub ntiaj teb lub teb lub chaw tsis zoo lawm, peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus sawv daws, txawm hais tias lub teb lub chaw tsis zoo muaj kab mob kev nkeeg ntau, thiab peb tsoom niam txiv mus ua dag ua zog qhov twg los nco ntsoov hais tias lub teb lub chaw tsis zoo ces yuav tsum coj lub siab ncaj thiab. Tsis txhob tes hais tias yus mus ua dag ua zog lawm ces yus cia li hnov qab txog yus tsev neeg thiab yus cia li ua li ua li no tsis ncaj ncees rau tus txiv lossis tus poj niam. Yog li sawv daws yuav tsum nco ntsoov tias yus muaj poj niam me nyuam lossis hais tias muaj txiv muaj tub muaj kiv thiab, muaj neej muaj tsav, muaj ib tsoom phooj ywg sawv daws kwv tij neej tsa coob coob tseem tos tos yus thiab. Yus mus qhov twg los yuav tsum xa xov los rau yus tsev neeg thiab sawv daws. Ntawm no piav txog me ntsis rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ua neej nyob yuav tsum nco ntsoov txog yus tus kheej thiab yus tej me tub me nyuam los kev noj kev haus sawv daws txom txom nyem thiaj li mus khwv khwv los sawv daws yuav tsum khwv los nco ntsoov yus txoj kev txom nyem khwv los hlub yus tsev neeg. Yog li ntawd yuav tsum mus ua siab ncaj, tsis txhob tes mus ua dag ua zog ces cia mus ua plees ua yig hnov qab txog yus tus txiv lossis tus poj niam. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum ua tib zoo xav txog qhov no. Mus ua dag ua zog los tsis txhob tes cia li mus ua plees ua yig, ua txog kev dog dig rau teb chaws hais yus thiab ib tsoom kwv tij. Yog li ntawd, ntawm no tej zaum yuav txog tsab ntawv xaus rau sawv daws lawm, tiam sis muaj seb tus kwv no muaj, tij laug no muaj dab tsi ces hais txog peb li sau tsab ntawv no rau sawv daws. Yog li ntawd nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Xws li peb Hmoob TV lossis peb lub koom haum TV ntawm no, yog peb leej twg muaj xov xwm peb xav tshaj tawm tuaj rau peb los peb hu kiag xov tooj sai li sai tau thiab sau kiag ntawv tuaj rau peb sai li sai tau. Xws li peb lub Facebook nyob rau hauv qab no hu hais tias Zoo Siab Txais Tos. Ho xws li peb xov tooj cua peb Hmoob TV yog 0964007600. Yog li ntawd peb zoo siab txais tos peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws los soj qab taug lw peb Hmoob TV los tshaj tawm xaus li no xwb. Nyob zoo thiab ua tsaug ntau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.